Ang hwnkha khe o thwinaini bwchamari kwlaio. Hwnkha khe bo miya yango beraina hinwi phaimani, haya naitwi hinwi phaimani, hwnkhe bono iko lama kasui bui sika, bui hwnkha khe iko bong aro chwng thangwi yakwi naikha hwnkhe taisa. Saboni aro thang? O je bujaknani aro. Je bui rohornai ta. Bui rohornai, bui rohornai na aro chwng thanglaikha. Thwi thangkha phari. Naikhe hwnkhe nogo kwrwi beng khar thangkha hwnkhe tei. O bunai kharjak. Bonga parani borok hwnkhe iko bono se bon bini aro si gothona wngo, bini aro si thani hinwi chwngno sai rohorwi chwng iko tak phailai nai tongnai ta. Hwnkhe takhukno ang swngna muchungo je, obo ki nwng phiyaba sotdi gotna sadi, nwng kubui kubuino nukha na je miya takhuk Bolendro bui hojakmani, bo to tini hwnkhe no thwi thangkha. Nukha thikno ayang sakani simi riphilai phaiwi bulai wngla riphilai phaiwi borok kharmaya wngya ano oro dorja kwbangma tongwi kharmaya wngya ano nokhla phaiwi soro bui kwlangkha bono. Mane tamo wngwi bulaikha nwng nukya? Ayang khe borok walai de phai tamo wng phai ang abo nukya. Ang nokhla phai buma khai bo godai bui mani ang nukha wa bai. Sabo bo? Soro bo. O thwinai no? Thwinai no soro bo latha bai phungsa bai kwlai thangkha. Bola. Nwng pura nugui no tongo directly na? Direct nukha bo. Niko bo buma wa bo ta bo tongo. Bo bubai khe a wa nung khilaiwi. Bo bono teisa bandage khawi bono teisa bono tungna hin tla hangpu miya. Do biko bo ang bini logi bo thangliya. Bo wa bai bo bono kisa phunugwi de mano? Wa phunuk mano. Nahadi than do naikhe na. Iko o wa bai bo, bono bo, bola no bo. Sorwa, ang nijin direct nuk tong ang mukcha mana khe mane, ang phone to kisa yakung rok mankha. Hwnkhe sarikni bwswk time o abo? Sari ontoto 4:30 rong time. Nwng thik thik kubuino nugui tongna bwle na? Kubuino ang niji direct ang si mana khaika. Mana mane maya. Nini o nokhla ono bulaio? Ani nokhla ono. Mane kubui khe sadi tangwi hinkhe to obo to case achugwi thangnai. Ang kubui no ang khe kuno oro lukachuri kwrwi bono buma ang direct nukjak. Iko oro miya bulaima tabuk thwi rok kagya kho tabuk thwi rok tongkho o jaga. Hinkhe o bulai thani o ki mana khainai khoroksa nwng no? Ang saichung no. Tei kebo kwrwi? Kebo kwrwi. Hinkhe mana bo emon bisi moto khaisi maliya. Phaikhe se phutu ta bulai sika borok. Kuno mana khainani sombab bona kwrwi. Hinkhe bo to emon obostha wngkha na thwi si thangkha hinkhe bo saichung de nogo thangkha na o je thwi thanai khe? Je bunai no tonna hin thango. Twlangwi. Bono tonna hin thango? O Tulabari jora khe ang khobor mankha, Tulabari jora tun tunwi kha bo. Bono mana khai thang bro, ani bo kisa yakung dukhu mankha. Nini bo yakung dukhu mankha na? Emon je kubang khai mana khai mana si motor liya, phaikhe no thutu tha bulai sika borok. Belai je dukhu mankha biko borok phunuk la nini. Kisa dukhu no mankha iko ani mo bo. To tongo.